Helo a dosbarthdewi, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac wedi mwynhau y penwythnos hir mae chi wedi cael. Doedd dim ysgol di'r Gwener a fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau yr heilwen braf yma. Nawr dyma wythnos arall wedi hedfan heibo a dyma I chi weithgareddau'r wythnos y dwy am y Santini wedi bod yn cynllunio ar eich cyfer chi. Felly llythyren yr wythnos hon ydi pa bydd wneud e? Felly mae angen I chi ymarfer ffurfio a iawn, chi ddefnyddio pensil neu brwsh paint gyda dŵr a ymarfer ffurfio ar y llawr neu sialc, oce, mae fe lan I chi. A chwiliwch am beth yn eich cartref sy'n dechrau gyda A ac ysgrifennwch nhw, tynnwch lun ohonyn nhw ac hyd yn oed cynnwys nhw mewn brawddegau. Felly rydw I wedi bod yn chwilio am yng nghartref I am beth yn dechrau gyda A a'r pethau des I o hyd iddi oedd A fel iachu sy'n fwyta, syffrwyth. Fe ddysio hyd i arian. Iawn, I brynu'r afal, mae gen I ddwy bint fan hyn. Ac hefyd amlen, fel fy mod yn gallu danfon llythyr at ffrind. Felly, cawch chi chwilio am bethau sydd yn dechrau gyda A yn eich cartref chi. Wedyn yn iaith, ni'n mynd I gyflwyno stori Alun yr Arth iddo chi. Ac yn stori Alun yr Arth, mae fe'n eich gwahanol fathau o chwarion. Iawn, mae yna daflen yn mynd gyda'r mat gweithgareddau gyda lluniau o wahanol chwarion. A ni eisiau chi ddifalu pa chwarion maen nhw'n wneud iawn gan labelu'r llun. A hefyd, mae yna gliwiau ar y daflen i'ch helpu chi iawn. Wedyn y gwyddoniaeth y dechnoleg, chi'n gwybod pa mor bwysig yw ei fwyta'n iach iawn. Ni eisiau chi greu pecyn bwyd iachus. Pecyn bwyd sydd yn cynnwys bwyd iachus I chi gall falle cael picnic allan yn yr ardd neu fwyta wrth fwrdd y gegin iawn. Beth ych chi'n hoffi a beth ych chi'n credu sydd yn iachus? Danfonwch llun I ni o'ch pecyn bwyd iachus chi. Yn y celfyddydau mynegiannol, mae yna link I chi wrando ar gerddoriaeth sydd yn deillio o Affrica. Mae'r gerddoriaeth yn un hynod o hyfryd a mae yna batrymau o gysgodion anifeiliaid ar y fideo. Wrth bod chi'n gwrando, fi'n siŵr fynawch chi glywed llawer offerennau taro, offerennau ni cyffo bwrw. Ni eisiau chi greu offeryn taro eich hunain gan ddefnyddio deunyddiau ailgylchu. Felly popeth sydd yma yn y bag plastig clir na ydych chi adre, chi'n danfon i'r sbwriel ailgylchu. Chwiliwch am bethau allwch chi greu offeryn taro gyda fe, ac wrth gwrs allu allwch chi addurno'r offeryn taro. Yn y dyneithiau, ni eisiau chi feddwl beth sydd yn deillio o Gymru a beth sydd yn deillio o Affrica. Ni eisiau chi cymharu nhw. Beth ydyn ni'n cael yng Nghymru, beth ydyn ni'n cael yng Affrica. Ni eisiau chi dorri'r lluniau'n ofalus a gludo nhw yn y cylch cywir ar y diagram. I fath ymateb wrthnos hon, ni'n mynd I edrych ar waith pwyso. Iawn, cyn bod ni'n torri lan I ddod adre o'r ysgol, mi fuon ni'n neud gwaith trwm ac ysgafn. Ac chi'n cofio'r clorian, os ydy'r clorian yn mynd lawr, oedd hwnna'n meddwl yr ochr yna y trymaf. A os ydy'r clorian yn mynd lan, yr ochr yna oedd yr ysgafnaf. Ni os ydy'n gilydd, ond nhw'n cydbwyso yr un peth. Mae eisiau chi chwilio am bethau, felly ffrwythau, fel oedd yn basged handa, I feddwl beth sydd yn drwm a beth sydd yn ysgafn iawn. Allwch chi trefnu nhw o'r trymaf i'r ysgafnaf. Wel, yn iechyd y lles. Yn stori y preis handa, roedd y ceio yn wen o glist I glist I weld basged llawn tangerines, gant y hwnna ydy hoff ffrwythu. Fe eisiau chi feddwl beth sydd yn eich gwneud chi'n hapus, beth sy'n rhoi gwen enfawr eich gwynebau chi. Rhywbeth sy'n rhoi gwen enfawr ar fy ngwyneb I yw fy nheulu I. Iawn, a hefyd, bod yn y dosbarth gyda chi, mae hwnna'n rhoi gwen enfawr ar wyneb Miss Davis. Felly, tynnwch lun o beth sy'n rhoi gwneud chi'n hapus neu'n rhoi gwen enfawr ar eich gwyneb chi. Ac yn olaf, cymhwysau digidol. Mae yna lun hyfryd o handa yn y stori yn cario basged y ffrwythau ar ei ffen. Allwch chi fynd ar hwb I J2E a'i peint I beintio llun ohoni gyda basged ar ei ffen a ceisiwch eich gorau glas I ddefnyddio'r lliwiau cywir. Wel, na ni, dosbarthdewi. Dyna I chi weithgareddau yr wythnos o'r wythnos hwn. Oedd gyfdaredd bach hyfryd I chi wneud a diolch yn fawr I chi am ymgeisio ni y weithgareddau. Ni'n hynod o ddiolchgar. Ond cyn bo fi mynd, mae gyda fi'r bag canu yn barod. Ydych chi'n barod I ganu gyda fi'r wythnos hon? Ydych? Barod, 1, 2, 3.
Beth sydd yn y bag? Beth sydd yn y bag? Hei hodi, hei di ho, beth sydd yn y bag? Dewch chi'n cael gweld. Gi geffyr bach. Chi'n barod? Ar y ffin o'r sall, mewn chwythu bant gyda'r gwyn. Dwi'n bod ni'n colli fe. 1, 2, 3. Di geffyl yn bach yn cario ni'n dau, dros y mynydd i hel a cnau, dŵr yn yr afon a cerig yn slic, gwmpa ni'n dau. Wel, dyna chi dyric. Da iawn, gawr ni un bach eto, cyn bod fi'n mynd o'ch gadael chi. Chi'n barod i gyfri? Ydych? 5 cloc y deil. Ni'n cyfri dachrau ar hyd 5. Chi'n barod? 5 cloc y deil yn nofio yn yr afon. 5 cloc y deil yn nofio yn yr afion. Nofio un o dan y dŵr. Dim ond 4 sydd ar ôl. 4 cloc y deil yn nofio yn yr afon. 4 crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofio un o dan y dŵr. Dim ond 3 sydd ar ôl. 3 crocodeil yn nofio yn yr afon. 3 crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofio un o dan y dŵr. Dim ond 2 sydd ar ôl. 2 crocodeil yn nofio yn yr afon. 2 crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Dim ond 1 sydd ar ôl. 1 crocodeil yn nofio yn yr afon. 1 crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Does dim un ar ôl. Da iawn chi. Gobeithio bod chi ddim yn hau y sesiwn gari fach yna. A fi'n edrych ymlaen y croesi bysedd y byddwn i'n ôl gyda chi yn Rhugaron cyn bo hir. Ond tan hynny, hwyl fawr dosbarth Dewi a cadwch yn saff.